Well, awe nos tin nos grand reopening di golf course, despues ku nos a sera, nos a kuminsá e refurbishment di golf course na februari 2024. Anto awe ta e kulminashon di tur e trabou di e aña i mei. Dus nos tin nos grand reopening, ku awe nos tin miembro di Tierra del Sol, invited guest i tambe nos tin un par di visitors di afó ku a bin pa hunga den nos grand reopening awe. Awe nos tin 94 partisipante. Well, e ta un two-man scramble, ke men di dos, kada team tin dos hungadó. Anto bra, ya, nan ta hunga 18 hoyo, anto na fin nos ta tally tur e puntonan en esunnan ku a score mihó ta gana. Energia ta hopi bon, tur hende ta hopi kontento ku tur e trabou nos a hasi. Ya, nos tin un par di miembro di nos mesun team kinan fe Cancun tambe i tambe fe Dominic, fe Repúblika Dominikana kinan pa bin presensia e dia i tur hende ta hopi kontento ku e trabounan ku nos a hasi. Sí, nos ta bai tin evento tur luna, anto den aña binidero nos ta bai kuminsá plania evento kada luna, un evento grandi di Tierra Sol mes, pero tambe nos nos ta bai tin evento ku otro instansianan na Aruba ku ta bai pone nan nan eventonan na Tierra Sol ku golf course. Sí, no, tur hende tur tur hende ta welcome. Kòrda, Tierra Sol ta open to the public, nos tin un restaurant, nos tin un spa i nos tin e golf course, tur kos ta habrí pa públiko, manera e ku turnoe awe, e turnoe awe ta mas tantu arubiano ta hungando. Nan ta gewoon bin na nos clubhouse kinan òf nan por yama na telefon libremente i registrá.